Kami PSHT dari Kota Daeng menyapa seluruh saudara-saudaraku, seluruh warga PSHT di mana pun berada. Salam hormat kami, PSHT! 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 Muncir Madiun! Muncir Madiun!